sia-sia kita. Kada sia-sia kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nih lah. Kenapa ya? Karena nang kita peringati ini bukan orang biasa. Ini penyelamat kita. Ya kita tadi, jar ulun tadi, ulang tahun anak. Kadang-kadang imbah sudah ganal anak, "Bos, duit, Bos." Lah kada bari, kubakar rumah, jar. Uma ai, maka ulang tahun bilang nang habis-habisan duit mulai lagi halus. Napa handak, sakali ganal inya, wah, wani lawan orang tuanya. Kada tentu manyalamatakan. Ya kah? Nah, ini baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak ada pikiran siang dan malam kaya apa caranya supaya kita ni barataan salamat dunia akhirat. Kita ni lah nang kita syukuri lawan Allah Ta'ala ni lah jua ni lah. Kenapa ya? Ya, jar ulun, kita nang ini sahabat lain. Lain sahabat kita ini. Berjumpa dengan Rasulullah, beriman lawan Nabi itu sahabat. Urang-urangnya haja nang jadi sahabat Nabi itu pilihan Allah Ta'ala. Kita kada termasuk. Jaka kita jadi sahabat, jar Nabi, perang, bukah badahulu sudah. Dung, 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 dung. Ayo, siapa handak berangkat? Rasulullah nih sedang menyusun anu barisan. Siapa handak berangkat? Berangkat, nih Nabi yang memimpin. Ada sahabat Nabi yang bernama Hanzalah. Sayyidina Hanzalah ini rahat bulan madu. Nah, rahat aasikannya gotong royong lawan bini. Mandangar pengumuman ada. Ayo, nih Rasulullah sedang memimpin pasukan. Rasulullah handak berangkat perang. Siapa handak umpat? Siap-siap berangkat. Langsung malapas. Jangan dihayalakan malapas napa ngintu. Nah, malapas barataan, babaju, jar nang bini, "Ka mana, Yang? Ka mana?" Tuh, Nabi bahiauan sudah. Doakan mudahan aku selamat. Mandi ja kada. Coba urang Banjar. Badulu ha, kena bisa aku datang, jar. Nah. Hadangi, hadangi, kada datang jua. Nah, ini urang Arab, urang Makkah ini, urang-urang buhan sahabat Nabi ini memang pilihan. Sapi kita dibawa ke Makkah, taliur tu pang sudah. Di situ panas, kada kawa sembarangan orang. Urang-urangnya nang kawa jadi sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan urang-urangnya jua di Makkah itu, di Madinah, sagalanya di tanah Arab itu nang maumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barataan kah, Guru, jar, di Makkah tu baislam? Kada. Abu Jahal kada tamasuk. Tahu kalo Abu Jahal? Di sini kada ada pang Abu Jahal, han. Abu Jahal ini mulai Nabi lagi halus tahu banar. Mulai lagi halus, bapaparakan rumah, sakampung lawan Nabi. Tapi Abu Jahal ini makin malihat Nabi, makin malihat Nabi, makin muar lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ujar ulama kita, Abu Jahal termasuk urang nang paling rancak malihat mukjizat Nabi. Termasuk malihat nang bulan balah tu lah masuk ke dalam nih, dalam baju Nabi, kaluar di tangan kanan, kaluar sebelahnya tangan kiri. Itu ujar ulama Abu Jahal melihat. Tapi bila melihat, dasar harat banar sihirmu ni Muhammad ai, jar. Nah, itu pang sudah. Kada kawa ai ya kalo. Makanya jar ulun taufik hidayah ni lah larang. Mahal. Ada sebagian sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahari, mereka kada langsung baiman, kada langsung menerima Islam. "Ya Muhammad, kalau bujur-bujur ikam jadi seorang nabi dan rasul, mana mukjizatnya?" Urang bahari tu nabi-nabi ada mukjizat, mana? Mbah jar Nabi, napa handak? Tuh, bawa kurma nang di seberang sana, bawa ke sini. Puhunnya, kadanya kurmanya, puhunnya tu nah pindahkan ke sini. Nah, Nabi panggil aja. Nah, diampiki bahasa Banjarnya. "Eh, pohon kurma, sini." Uma ni akarnya ni tabulangkar ka jurang tu, tapacul, bejalan. Nah, kita bisa melihat nang itu di film aja pang, han. Brak, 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 beparak lawan Nabi. Nah, jar Nabi, sudah beiman kah? Belum lagi, jar. Bulikakan baasa. Kena ampunnya abut mencarii. Bulikakan baasa. Bejalan pulang kurma nang ini ke sana. Hanyar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hanyar beiman. "Ya Muhammad, aku hakun masuk Islam. Nah, tapi perlihatkan mukjizat-mukjizatmu." Macam-macam. Urang-urang sahabat-sahabat bahari nang masuk Islam itu biasanya melihat dulu bukti kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antaranya ada di dalam kitab Mawaizul Usfuriyah, ya kan? Lah, dalam kitab Mawaizul Usfuriyah itu buhan tokoh-tokoh Makkah nih bakumpulan. Lalu ada ngarannya Tariq As-Saidalani. Napa nih ujar naan ujar Tariq, napa di bakumpul, inya ada ngarannya Darun Nadwah. Darun Nadwah itu tempat musyawarah. Tempat musyawarah urang-urang kafir, napa haja permasalahan di situ mamacahakan, termasuk mamikirakan kaya apa supaya Nabi Muhammad ni ampih babacaan. Kaya apa supaya Nabi Muhammad ni ampih menyampaikan agama. Nah, pokoknya masing-masing saran-saran tu saban hari ada musyawarah-musyawarah malihat babanyak urang Islam. Uma ai, makin musyawarah urang di situ. Jadi ujar Tariq As-Saidalani, napa dipandirakan, napa pulang kisah? Ujar Abu Jahal, napa lagi kisah lain? Kadada kisah nang lain, kita mikiran kaya apa supaya Nabi Muhammad tu ampih. Nah, handakkah supaya ampih? Bunuh. Ya, hai. Maka kaya apa caranya? Tuh, Nabi Muhammad. Allah, kaya apa nih caranya nih nah supaya urang ni salamat barataan? Maubah urang tu lah. Ya, ulun contoh kita tu lah, misalnya, maaf pang lah. Tu di lain di sini pang, ulun kada suah, kada tahu di sini. Ada sebagian kampung tu kadang-kadang bila kada bakaraokean pangantinan tu asa kada sah kawin. Mun pang amun anu musyawarah kalu jar kita handak pangantin lah, napa nih, kita acara napa nih? Oh, jar nang saikungnya, anu, buhan Barabai haja ambili nang seksi, nang kalihatan burit artisnya. Tapi aku kada baduit, ikam jangan mikirakan duitnya, ada haja nang mamikirakan. Nih banyak haja, aku artisnya batiga, aku ininya, aku panggungnya, uma jadi haja. Sakalinya jar ada nang ampun, karena nang handak kawin ni lulusan Rakha misalnya atau lulusan pesantren, anu Pak Haji, Bapak ai mun kawa kada usah bakaraokean kan, Bapak bamaulid di bah haja. Oh, ikam kada baurang tahu lah. Pangantinan kah, kamatian kah kita nih? Han? Amun pangantinan maulah bamaulitan. Tuh haji si anu, tuh guru si anu, Rhoma Irama tuh nah tukang jugit. Ha, kada papa ha jar. Ha, bah dibahas urang. Bila kita nih hanyar mamula, bamulai nang ya Rabbi shalli, tup ja mati masinnya sudah. Pagat tu urang tali mikrofonnya. Ngalih. Adat dasar kaya itu sudah. Maubah urang menjadi bamaulitan. Disepakati barataan, pokoknya bila ada acara jangan bakaraokean. Oh, sariki urang tu nang mau mausul tu. Kada ikam jua duitnya. Ada ai duitnya ha. Ikam kada usah menyumbang, kada apa-apa jua nih. Nah, Pak Haji, nah, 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 aku nah 5 juta nah, jangan. Tapi mun sudah bamaulitan 2000 aja menyumbang. Mun sudah pina baacara nang 17 Agustusan, ya kalau kadang-kadang uma ai puluhan juta habis duit. Marayakan apakah? Tapi mun sudah bamaulitan, sudah kita ba-Isra Mi'ratan, rapatnya haja ngalih mahadirakan urangnya. Ulun kada bapandir di sini, ulun kada tahu lah di sini lah, ulun bahapal aja. Cuma ada nang kaya itu di Belanda kalau ah. Nah, kita rapat jam malam ini jar, jam 9 kada ada urangnya lagi. Ada ai datang, tukang pintol, tukang sayur, ya lah, nang begawi nang tukang anu sampah ngintu takumpulan. Kaya ini mun ngini takumpul kada jadi hasil. Kada ada kaputusan apa nih, guru mana nih, maulid buhan mana nih. Barang ai makanannya aja, tapai gumbili gin cukup ai aja. Nah, tapi munnya ada pian di kampung tu lah, Haji Amas, Haji Intan, Haji Walid, apalagi sambat Haji Batubara. Ini kada usah nang mangumpulakan macam imbah tuntung sembahyang Ustaz Ridho jadi imam, imbah sembahyang maghrib bahunjuran, ya kalo bahunjuran apa nih kita acara apa nih? Aku sapi sikung ya. Wah, ya Haji Intan ya kalo. Ujar Haji Baras, aku barasnya. Kada usah mikirakan lagi sudah. Ujar Haji Walid, aku anu apa ngarannya nih gurunya, maulidnya berataan. 20 cukup lah jar. Wah, dikira 20 ribu, 20 juta. Bah, bahari pian bila baacara nang kaya ini nih urang, bah, banyak masih hidupan lagi nang buhan Haji Walid, Haji Amas tadi nih. Ini matian dah. Kada lagi ayam, hintalunya aja lagi makanannya. Itu kan belah empat kadang-kadang. Nah, itu ngalih membawai urang. Jakanya tu lah, mun wadah kami di Sungai Turap tu bari bila ada acara tu lah, acara maulitan, taumbai lawan urang bakaraokean, paksa bakalah maulitan nih. Ada burang. Pengumuman, pengumuman, pengumuman. Hadirlah malam isuk akan hadir artis daripada anu, di lapangan anu. Jadi jar pangdengar maulid, kita tundai maulidan malam isuk, malam isuknya lagi jar. Ngalih ada baurang jar. Hah? Ya kaya itu pang sudah. Itu nang dipikirakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi kita banyak merenung di higa Baitullah tadi itu. Alangkah mudahnya mun handak maampih Nabi Muhammad babacaan. Mun ada nang hakun naik ka atas Ka'bah, bawa batu nang kaya rihal ni ganalnya, gugurakan, selesai. Nah, bujur jar Abu Jahal. Siapa nang siap naik? Nah, ya nang tadi tuh. Ulun siap naik jar urang kafir nih. Nah, naik ai ka atas. Membawa batu ganal. Nabi bediam di bawah. Mamantang-mantang manggugurakan. Mati jua, ampih sudah babacaan Nabi ni. Nah, brak gugurakannya. Imbah digugurakan, sakilan lagi sampai ka kapala nih. Sakalinya batunya tawaf. Nah, naik baputar ka atas. Mangajar nang tadi tu, nang manggugurakan tu siapa urangnya? Nah, banaik. Ah, ini ka mana batunya nih, pina banaik, kada baturun kada? Nah, ada riwayat nang kaya itu tu lah. Langsung, "Ya Muhammad, tolongi aku," jar. Bakuciak ai di atas tadi tuh. Nah, habis itu turun di hadapan Nabi, bak, batunya gugur di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyar am, "Ya aku ampuni, ulun ampuni, ulun percaya pian Nabi dan Rasul. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu." Nah, hanyar beriman. Itu sahabat-sahabat bahari. Nah, mereka keuntungan besar betamu lawan Rasul, melihat mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi lebih untung lagi urang nang kada batamuan lawan Nabi, kada melihat lawan Nabi, tapi beiman lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita termasuk urang nang bauntung tadi mah. Sampai kah Nabi ka Alabio nih? Ada. Ka Jakarta gin Nabi kada suah jua. Ha, kita ni nyaman dibawai. Cukup dengan dikirim para aulia-aulia Allah Ta'ala, wali-wali Songo tersebar di, nih, wali Songo takumpulan, ya kah? Kemudian menyebar mereka saparu Indonesia beislam. Kada pakai perang. Nyaman dibawai kita tuh. Kita pulang di mana, di Kalimantan, buhan Syekh Arsal Banjari, kemudian guru, anak-anak sidin sampai guru-guru kita barataan membawai, cukup saikung haja tuan guru, aman kampung tu sudah. Makanya kita doakan nih guru-guru kita mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur. Nah, pian mun ada urang alimnya balampu am kampung tu. Amun di Banjar tu lah, di Banjar tu urang maulah perumahan, di sini akan dibangun masjid ja, supaya payu rumah tu ada masjidnya. Tapi mun kadada gurunya di situ, kucing wara ai badiam. Ngalih mancari. Kan makanya mun di Banjar ti alhamdulillah tuh, nang anum-anum nang marasa anum ja pang masih leh. Nah, pina tapakai haja, kanapa yo kadadaan lagi sudah. Barang ai. Napa kanang jaka urang tu istilahnya kada kawa anunya, barang ai akarnya barang jadi haja jua. Amun taka sini kita kada wani macam-macam, masyayikh kabir banyak lagi di sini, ya kah? Nah, jadi tuh itu nang dipikirakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, melihat mukjizat Nabi kada sampat, ya kah, batamu Nabi kada, tapi kita dibari Tuhan iman dan Islam. Ini kita nang larang tuh harganya. Sehingga kehidupan kita ini bahagia. Sehingga kehidupan kita ini beberkah, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba pian lah agama lain daripada agama Islam nih. Lain aturannya. Kita ini kalau sudah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, beislam inya, oh, asalnya kita handak manimpas inya, kada boleh lagi ditimpas. Ini kaluarga kita sudah, al muslim akhul muslim, ikam basaudara kita sudah. Hah? Nih puhun inya, nih limau inya, nih mangga inya, bila inya ampun ko, mun kada padah kada boleh. Kada kawa lagi sembarangan kita sudah. Kalau misalnya, minta rokok pang, tukar pang surang, tampar ah ja. Ikam kan baru tampar, tampar ja. Itu ada hukumannya tahu lah. Hukum dunianya ada, hukum akhirat, hukum agamanya ada. Mun sawat luka urang tu, ada nang sampai nang jaka bahasanya berapa diatnya. Kambing berapa ikung, mun sampai hidung urang patah misalnya. Oh, ini mun wahini masya Allah, ya kah? Nyaman banar maanu urang tu. Harga urang beiman ni murah banar. Ujar Nabi kita, "Wahai Ka'bah, Wahai Baitullah, wahai Baitullah, engkau itu mulia, engkau itu berharga, tapi lebih berharga lagi darahnya orang Islam. Darahnya orang Islam lebih berharga daripada Baitullah, ujar Nabi kita. Artinya kita mun sudah berislam tuh kada kawa lagi sudah macam-macam, sudah ada aturan-aturannya. Nah, siapa nang maatur tuh ya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai ka mati kita ada aturannya. Bila mati urang beriman, ya kah? Oh, kada kawa nang di kampung tu malihatakan. Nya bisa ai mandi surang ja. Aku ja di kampung ni ja, apa namanya, masing-masing aja. Amun aku mati, ada ai mamandii kena jar. Ada ai kena nang mangapani. Iya ai, ada ai ha. Nah, cuma kita jangan jua berharap nang kaya itu tuh, karena kewajiban kita tadi tuh. Baik-baik, umpat jua urang gotong royong, umpat jua. Urang napa ngarannya bila masang tinda, barang ai, umpat nang manarik, nah, mararabit tinda urang barang. Salah ada ha. Bah, Nabi kita sallallahu alaihi, lain Nabi, Nabi kita tuh lah suatu ketika pernah beliau musafir. Lalu pas musafir tadi, napa jar Nabi, adakah nang disumbalih nih? Ada ai Nabi, napa? Kambing. Nah, jadi jar saikung sahabat, ulun nyumbalihnya ya Rasul. Nah, jar saikungnya, ulun nang mangulitinya. Jar saikungnya, ulun nang memasak. Eh, jar Nabi, aku yang cari anunya, cari kayunya. Jangan, pian kada usah Rasulullah, ha. Kami cukup aja. Kada, jar Nabi kita, aku umpat jua mangumpulakan. Sebab kenapa yo? Kada cocok jar Nabi mun kita balain, sama aja jua di sini musafir jua tuh. Nah, itu ujar ulama kita, ketawaduan Nabi sallallahu alaihi wasallam nih. Kalau ai kita sebagai seorang ketua RT misalnya, atau sebagai ketua apakah macam-macam, kada hakun lagi. Pengumuman, pengumuman, hari ini hari Minggu kita akan membersihkan selokan sampah ini. Imbah urang turunan, mana jua nang pengumuman tadi? Hanya guring urangnya. Nah, tuh Nabi kada kaya itu. Nabi kada kaya itu. Nah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini urang nang mahuluakan. Sehingga napa ngarannya tadi? Amun mati aku jar, marah aja ada kena manui aja. Ya memang kewajiban kita. Urang Islam bila meninggal dimandii, dikapani, dikuburak, apa, disambayangkan, dikuburakan. Ini Islam atur. Coba agama nang lain. Hindu. Udah ulun kisah ini beberapa kali ulun kisahkan di bulan Maulid nih. Ulun ada di komplek di Banjarbaru tuh urang Hindu nih, tapi Islam sudah. Ulun takuni, jar ulun, pian Pak Haji, napa agama pian dahulu? Hindu guru ai jar. Napa jaku maka pian berislam? Tahu lah guru jar, ulun ni urang Bali, urang Bali. Abahku tu jar sidin lamak pada aku nih. Pas meninggal dunia. Nah, tahu kalau urang Bali mun mati diapai? Nah, ini ngaben ngarannya. Ngaben kalau ngarannya nah dibakar tuh. Oh, pian kada usah ganal manusia, tarung haja banam jar situ. Cucuk nah. Pss, pss, pss. Bahari di Amuntai ini di mana tuh? Bahari tuh di parak nang terminal tuh kebakaran tuh ada begaduhan ayam, bukan itik nah. Umai, dung, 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 ya pacahan, babunyi, bunyi itik pacah tuh nah. Itu itik, ini manusia dibakar setengah kilo guru aja, setengah kilometer, mulai pembakaran tuh sampai setengah kilo, bunyi maladum tuh kadangaran. Sumangka dimakan, daging macam manusia nih ya kala dibakar. Bum, ya uma aku jar sidin ya. Mun aku mati, aku beagama seperti ini, kaini jua kina. Bakar urang jua. Aku jadi mencari agama nang bila mati kada dibakar. Lari sidin pada Bali tadi itu. Lari sidin. Wah, sampai tatamu urang kita nang meninggal. Ha, lalu sidin maapa nih? Oh, urang situ, "Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Sebelah sana ada bibinian membaca qul huwallah. Di situ nah dimandii, dikapani. Nah, di sini nyamannya mati kayak ini. Aku handak mati nang kayak ini jua. Aku umpat agama nang mati nih, jar sidin. Ai jurang, pian agama napa garang? Aku Hindu. Nah, ini ngarannya Islam. Akhirnya dibawa ke langgar, langsung disyahadatakan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berislam sidin tadi. Kenapa ya? Melihat nih mulianya urang Islam nih. Ketika matinya dimuliakan. Bahkan bukan hanya setelah matinya haja, sampai hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Kada kaya kucing bah dikuburakan, tinggalakan lagi sudah, kada kita. Alhamdulillah, diulahkan gawian oleh para ulama-ulama kita bahari, bahwa kita sebagai tanda sayang lawan orang nang mati ni lah, bah bini ya kalo pula, ni ibu-ibu di belakang tu ada jar. Nah, sakalambu lagi hidup. Ya kalo maulah anak sama-sama, imbah sudah mati, nah, mana, ubah, kada hakun lagi guring di ranjang tadi sudah. Betinggalan gigi palsu, begantungan di atas ranjang. Ih, gigi arwah, buang, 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 buang. Oh, giginya ngintu am dahulu nang maigut pian tu. Imbah sudah mati, kada hakun lagi sudah. Han, ranjang pindah, cat diganti. Asa kaganangan arwah aku sini ja. Napa takutan? Balaki saurang jua. Ya kalo kadang-kadang ada urang nang kaya itu. Umpat kah pian anu, kada, sini haja ja. Umpat kah pian ka kubur, maanu, apa ngarannya, barang malihati mulai jauh barang. Nah, kada, aku sini haja jar. Han sakali ziarah pas taka kuburan Cina jua ai. Baca Yasin, hanya jar Cina lain, abahmu situ kalo ja. Ha? Kita nih, ya kah? Itu ulama-ulama ulahkan. Itu urang Islam. Itulah agama nang diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laula risalatu Muhammad, ujar Imam Ahmad, seandainya kada karena risalah Nabi Muhammad kita ni lah, lakunna Yahudiyan au Nasraniyan. Nyata kita ni yang pada Yahudi Nasrani itu sudah. Jakanya kada agama Nabi Muhammad nih, apa agama kita di Indonesia nih ya? Kaharingan urang manyambah patung, manyambah pohon, bahari nih itu. Ha? Syukur kita lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selama 23 tahun Nabi berdakwah nih, alhamdulillah sukses. 13 tahun di Makkah, 10 tahun di Madinah. Babacaan tu lah sukses. Kita kadang-kadang mun nabi-nabi bahari ada nang kada sukses. Bahasa kitanya sikung aja bisi anak buah ada. Nabi Nuh 950 tahun jadi nabi, dapat anak buah 80 aja. 40 lalakian, 40 bibinian. Mun kita lah mun kaya itu pangajian sikung sikung libur ai lagi sudah. Kada nah hakunnya mandangarakan jua aja. Mun Nabi Nuh sabar sidin sudah. Nabi Muhammad 23 tahun sampai Islam tersebar di jazirah Arab tadi itu. Di antaranya apalah kesuksesan Nabi ni lah, itu di antaranya pendukungnya bini Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Siti Khadijah ini urang nang pertama baiman lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang paling mendukung perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bini nang iyanya. Coba, ya guru lah, mun bini ni lah, bah, bemamai di rumah. Ujar bini, ujar kita, mana yang anu buku maulid? Tahu, cari saurang jar. Handak mahutbah, mana yu baju anu, baju khutbah, anu baju putih. Nih, tuh, ada ai hati di bawah nang pempres tu aja. Belum ditapasnya sakalinya. Ah, bawa buku khutbah, tabawa surat tanah sakalinya. Hadang dulu lah, hadang dulu lah. Ya mana mancari? Napa jar urang hadang dulu lah, hadang dulu lah. Hah. Amun bini kada mendukung, selesai sudah. Nah, jadi mudah-mudahan ya kalo lah urang-urang nang sukses itu pian bini nah iyanya. Nah, ada jua urang semakin banyak bini, makin banyak nang mendoakan ja. Oh, sariki bini yang bulik nih. Cukup aja aja. Tuh Rasulullah seikung Sayyidah Khadijah 25 tahun kawin lawan Nabi, lawan Rasulullah nih lah, kadada ilham, kadada wahyu nang turun kepada Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, kawin ikam lawan Sayyidah Aisyah, kawin lawan Ummu Salamah, kawin lawan Siti Saudah." Kadada. Kecuali setelah Sayyidah Khadijah meninggal dunia. Wah. Kenapa yo maka jatuh pertama cinta Nabi kita Sayyidah Khadijah tuh? Dan itu Nabi kita ini kawin lah bukan karena perintah nafsu. Kalau kita nang di bawah itu nang menyuruh. Iya lah. Sabarlah aja. Yuh aja ada orangnya aja. Tapi kalau Rasulullah tuh Allah nang menyuruh. Siti Khadijah ini umur waktu Nabi kawin, waktu kawin lawan Nabi berapa umur Sayyidah Khadijah? Empat, nang masyhur 40. Dua sudah laki sidin tu sebelumnya. Nabi berapa? 25. Rarahatan gagah-gagahnya. Makanya ujar Sayyidah Aisyah pernah dalam kitab Nurul Zulam disebutkan manggayai lawan Siti Fatimah. Fatimah, kam tahu lah mamamu tu lah? Napa, jar Siti Fatimah? Mamamu tu kawin lawan abahmu tu dua han lakinya sudah. Jadi lah abahmu, mamamu tu sisa urang, bahasa Banjarnya janda. Mamamu tu janda. Aku kada. Aku, jar Siti Aisyah, kawin lawan abahmu tu aku bujang. Harat aku pada mamamu, jar. Menangis jar Siti Fatimah nih. Datang lawan Nabi, ya bah, bahasa Banjarnya, bujur kah mama tu kawin lawan pian janda? Sayyidah Aisyah, mama anum, mama tiri nih, bujang. Nah, jar Nabi, ya ngintu ditakunakannya nih. Bujur ai, mama ikam janda. Dan mama tirimu tu bujang. Tapi kam tahu lah nak lah, abah kawin lawan mamamu tu abah bujang. Tapi Siti Aisyah, mamamu nang kedua tuh, itu imbah mamamu, bakas mamamu han, tahu lah. Jadi hak untung mamamu kah, untung inya kah? Mamamu dapat bujang. Tapi mamamu nang saikung nintu bakas mamamu. Ah, untung mamaku berarti, jar. Padahi lawan mama ikam ngintu. Ih, untung mama ulun. Mai, kenapa? Mama ulun dapat abah, abah bujang. Pian bakas mama ulun. Oh, jar Siti Aisyah nih, nyata ada abahnya mamadahi nih. Nyata ada abahnya sudah, mbah bujur. Jaka handak Nabi tu lah, siapa nang kada handak lawan Nabi tu ya? Nang gadis-gadis, bukan hanya Nabi kita, Nabi ni katurunan urang bungas. Abdullah abah Nabi kita tuh, bila sidin tulak kaluar, kaluar nih, kaluar pada komplek nih, jaka kaluar pada rumah tuh, itu bibinian-bibinian nang kada suah kaluar gin kaluar. Apalagi ini sudah kaluar tadahulu mungkinnya ai. Jaka basa banyak, jablay gin handak jua. Mudahan jadi lakiku, jar. Mudahan Allah jadi laki. Nah, tapi sidin belum dah anu lagi. Imbah perintah Allah Ta'ala menggerakkan hati supaya kawin, ternyata nang dipilih oleh abah Nabi adalah Siti Aminah. Dalam kitab apa tu lah nang itu 100 jadi binian matian. Imbah, bujur kah Abdullah kawin lawan Aminah? Iih, rabahan, garingan, bahkan matian. Ayo, kaya apa bungasnya nang kaya itu tuh? Nah, memang katurunan kita kada usah gin lah melihat nang Nabi tuh, katurunannya haja gin. Buhan Habib-Habib tuh lah. Nah, tapi Habib nang bujur pang ya leh. Namun kita Habib nang palsu lain pulang nih, nang bujur tuh. Wah, hidungnya. Kita nih hidung mancung jua, cuma tak dalam mancungnya. Mitak bahasa Banjarnya. Nah, katurunan siapa nang kada lawan Nabi ya? Bahkan di dalam kitab Hayatus Sahabah disebutkan para sahabat itu bila handak mangawinakan anak, ada nang malamar lawan anak sahabat nih. Kena dulu lah, aku ma-WA Rasulullah jaka wahini teh. Handak kada lawan anakku dulu. Ya Rasulullah, ni ada nang handak lawan anak ulun nih. Cuma sebelum ulun tarima, ulun tawarakan pian dulu, pian handak kada? Padahal bini Nabi barapa ikung tu sudah. Jadi ujar nang Nabi, ayu ha tarima haja gin inya. Kawinakan Nabi. Bila jar Nabi tarima ha inya, biar kada baduit nang datang ditarima. Biar kada, biar miskin bahasa kitanya itu ditarima. Asal Nabi manyuruh, kena datang dua laki bini, ya Rasul doakan ya nang barakallahu lakuma wa jama'a. Bah, sukses berduaan. Setiap sabini-bini sahabat, setiap anak-anak sahabat nang handak dilamar oleh sahabat, mesti abahnya tu bapadah lawan Nabi, pian handakkah anak ulun? Han, batawar, tapi nang untung siapa ya? Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Tapi bu ai, pian jangan membayangkan 40 tahun, saku kaya ulun ni leh, jar. Saku kaya aku ni waktu dilamar Nabi. Oh, kita kada. Kita nang ini bahuma, nyusui anak. Belum lagi nang manggani maangkut banih, nah, lima balik banih kawa maangkat. Belum lagi nang malamnya, nang laki basinggantung pulang. Nah, saraba pakai, saraba guna, jadi lalakian bisa, jadi binian bisa. 40 itu lantur barataan sudah. Ah, tapi kalau Sayyidah Khadijah masih kawa maulah anak lagi. Makanya jar Nabi kita, "Hei Sayyidah Aisyah, ikam jangan macam-macam. Aku baisi anak Siti Khadijah tu. Inya nang partama baiman lawan aku, inya mangaluarakan duit-duitnya gasan aku. Aku baisi anak dari inya barataan." Siti Aisyah kada baisi anak dari Nabi, kada. Nah, Jadi bujur ai umur 40 tapi masih kawa lagi mangaluar anak lagi. Dan diriwayatakan Sayyidah Khadijah ini sugih urangnya, bungas urangnya. Makanya ketika meninggal laki-laki Sayyidah Khadijah ini, jaka bahasa Banjarnya tuh lah, bahari itu kadada pang baidah tuh, kadada belum. Idah nang 40 hari, 4 bulan tuh belum ada lagi. Siapa? Jadi meninggal ada nang malamar sudah. Banyak nang malamar. Buhan Abu Janda, Abu Lahab, Abu Talib, macam-macam ai. Abu Jahal handak jua. Ada jar. Kaina dahulu. Sakanya mahadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dasar sukses jua ai. Hah? Dasar sukses. Ya Muhammad, mulai malam ini diriku dan hartaku gasan pian barataan. Pian apa handak? Pian handak baba, mun ada nang urang handak masuk Islam pakai duit, ada nang macam-macam nih, dah duit ada aja. Ya Muhammad, aku hakun masuk Islam, tukarakan kuda dua ikung. Ujar Siti Khadijah, tukarakan kuda. Sagala-galanya. Nah, nyaman kalau itu. Bah, pian mun kadada duitnya baacara maulid nih gan. Ya nang taka bulan Rabiul Akhir tuh. Kadada. Ya tadi Haji Amas kada datang, Haji Intan kada datang, Haji Baras di mana kah basambunyi badiam. Bah, kada parai. Tapi karena ada, nah, Usmannya ada di sini. Ya kalo, Usmannya nih, ya kalo, Usmannya ada. Nah, kemudian Abu Bakarnya ada, nang manuhainya ada. Nih guru-guru ada. Ayo ja Ustaz Ridha anu atur waktunya. Nah, kina, nah, bapintaan sumbangan ulihan banyak macam-macam. Itu sukses agama. Ada pian masigit tuh kadang-kadang tuh lah, mulai ulun lagi awal ke Banjar tuh lah, sampai wahini belum tuntung-tuntung lagi. Wakafnya cil, timbai duitnya, timbai urangnya. Macam-macam ai. Jaku mulai bahari nah kada tuntung-tuntung lagi. Kayapa? Rumah sana gana, situ gadung, situ anu. Nah, ya tadi. Usmannya matian barataan sudah. Ada Abu Jahal aja di situ kira-kira. Napa bamaulitan pulang ah? Usah gen ja. Nah, tu Abu Jahal tu. Lu sampai nyaring mikrofon pengajian macam-macam, mayu-mayu seorang aja mendangar ja. Kan ada aja nang kaya itu tuh, nang kada katuju tuh. Abu Jahal ada aja nang kaya itu jua. Nah, ini sukses Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ya? Bini nih nah mendukung barataan lawan duitnya. Ketika Nabi kita nih di atas Gua Hira bakhalwat, bini nih hakun ai nah maantari, jaka wahini sasanggan. Tahu lah sanggan lah nah. Makan dulu bahnya. Padahal sejam kan naik ke atas tuh. Kada tangga-tangganya kada kaya wayah ini pang. Siti Khadijah ini lamak urangnya. Tapi naik bakakat naik ke atas malati laki nih maantari makanan. Kayapa Nabi kada sayang? Ini baras ada, kulkas ada, ya kan, ya kada bemasak jua. Nyamannya sudah. Mun bahari lah, baru lah. Nah, krik, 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 nah, anak 11 ha pulang. Wahini hanya seikung, jangan lagi lah, sikung aja cukup ai ja. Tukarakan pang mesin cuci pang, lapah kaya batatapas, ihah jar laki, ayuha, jual pintul laki. Titut, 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 titut. Nah, dahulu pamulaan kawin baju buat ka dalam. Nah, bris dua bungkus habis. Wahini uma ai, kaya sasapu rambut sudah. Katiak bilang nang kada taharagu lagi sudah. Eh, jangan macam itu am nang maulah rumah tuh. Tuntung sudah rumah. Lagi awal kawin nah, sepeda punik pacul rantainya hirang batis. Wahini bakandaraan sudah nah. Iya ja pian jangan, jangan, jangan umpat lah ja, supan ulun ja, hirang pian. Iya ja nang laki nah hirang ni am nah iyanya. Kam tahu lah nah, mun aku guring haja di rumah kada betah haja di rumah nih. Tapi supan bawa pian, ulun handak reunian jar. Ah, buhan DPR datangan kina, buhan wali kota datangan. Ayu ja nang laki aku umpat, tapi jangan masuk lah jar nang bini. Di luar aja badiam. Hah, imbah mana jurang lah anu, pian lawan laki kah bu? Kada jar. Tu pang siapa di luar tu jar? Tukang ujik jar. Ungol jar nang laki aku pang tukang ujik. Nyata-nyata laki saurang. Jangan macam-macam kita. Jasanya tuh luar biasa. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha ni lah diriwayatkan beisi anak buah 40. Nang manggawi di rumah tuh 40 orang. Nang maantar dagangan ke Mesir, ke Taif, ke mana-mana ada, ke Anjir ada, ke Pelaihari ada. Kalua gin ada, jaka kita di sini tuh, di mana-mana ada cabang usaha sih, kaya apa sugihnya kaya itu. Hah? Cuma ujar Sayyidah Khadijah, untuk urusan Nabi Muhammad, jaka bahasa Banjar, untuk mamakani sidin, manyiapakan sidin, tu aku aja. Cukup aku aja. Han, jadi saraba bisa. Ya, jua ulun kan di Darul Ilmi Putri ada jua maajar dulu lah. Jaku kanakan lah, bila ikam tu bulik ka rumah, balajar bamasak. Kena laki ikam kena manyubarang tarus. Nyata ai makan nasi kuning ka subarang, napa mun nang tali sahalai. Acil Jablay. Saurang, ya Allah, dastar 5 hari kada batapas. Bila bau tarap buruk sudah. Bapupur babiji, pupur dempul, ya kalo. Wahin lagi kalimpanan langsung. Tapi bila sudah tulak pangantinan, uma ai, setengah jam habis minyak salitar mahidupi kandaraan. Oh, manya, sudahkah? Belum lagi nah aja. Lihati karing minyaknya sudah. Udah tulak ka pangantinan, mun sudah tulak ka mana-mana kah, umai. Sisanya 4.30 datang, umai, bebau awak sudah. Uma ja laki nang kaini, han, takdir, takdir. Nasi sudah jadi, tahi. Kada bubur lagi, mun bubur kawa dimakan. Mun tahi, kada kawa diapai lagi sudah. Nasib ai lagi sudah. Nah, Sayyidah Khadijah ni kada tergantiakan sampai meninggal dunia Nabi mangganang. Ni jar Nabi, nah, ni nang jaka daging tu lah nang taganal hirisannya. Ni antar ka sana, ni antar ka sana, ni antar ka sana. Ujar Siti Aisyah, siapa garang diantari nih? Tu tahulah kawannya Khadijah, tu rancaknya bapandir lah ka rumah sini, tu Khadijah kawannya jua, tu kawannya Khadijah, Khadijah, Khadijah tarus. Ni nang pipi nang merah ni nah. Napa mangganangin tu? Ya nang disariki Nabi tu. Ih, ikam kada tahu kah jar Nabi. Khadijah itu am nang pamulaan baiman lawan aku. Waktu datang di Gua Hira, Nabi diragap malaikat Jibril, takutan. Han, sampai ka rumah napa, bakisah Nabi nih, tadi ada urang ini, ini macam-macam. Itu tahulah ikam, wahai lakiku, tu baik, tu nyata nang datang tu urang bagus sudah. Pian tanang aja, tu nang datang tu urang bagus. Kanapa? Pian bagus. Pian manjamu urang, pian mambantu urang, pian manjamu tamu macam-macam. Ulun yakin nang datang tu urang baik. Iyalah jar. Iih, mun kada parcaya kita takuni pamanku isuk. Alhamdulillah, jar Nabi. Coba pian laki bakisah wan bini, anu manyai, anu, ikam jua nang salah, jauh sana jan, jar. Napa bakisah lawan aku, jar. Sudah, bah, laki ni pian lah bila kada bakisah lawan bini, inya bakisah lawan mantannya bahari tu. Hati-hati. Halo, jar, assalamualaikum, jar. Napa jar anu, jar nang anu, ada jar biniku jar, tapi hakun mandangarakan jar. Nah, sama bini kaitu jua mun jar bini yang, oh yang, muyak, jar. Hati-hati maulah status inya. Muar jar. Ya itu sudah, Rasulullah kada kaitu. Baiti jannati, jar Nabi, rumahku adalah surgaku. Nah, itu. Han, jadi di antara suksesnya Nabi kita itu bini. Han, jadi bini kita nih barataan, mudahan jadi bini salehah barataan. Ya kah, berkat Rasulullah nih. Ya kah, ini jadi kita malam ini baca maulid ya jua, baca manakib Siti Khadijah ya jua, baca manakib Abu Jahal ya jua tadi. Ya, mudah-mudahan kita habisakan kisahnya, anu, bamakanan kalau kita. Cukup haja dulu. Mudah-mudahan ada barkah, ada manfaat. Mudah-mudahan berkat kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, segala hajat kita dikabulkan Allah, kampung kita beberkah barataan, tanahnya, banyunya, usahanya, barataan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihindarkan segala bala musibah yang tidak kita inginkan, terutama nih guru-guru kita nih, mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur barataan, dan kita barataan mudah-mudahan dapat syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salamat dunia, salamat akhirat barataan. Amin, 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 ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf, minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga kita semua dapat mengambil intisari, ilmu dan hikmah dari apa-apa yang beliau sampaikan tadi untuk kita pergunakan dan amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin. Selanjutnya pembacaan doa. Untuk pembacaan doa ini dengan segala hormat kami mohonkan kepada Ayahanda Kiai Haji Fakhruddin, Rais Suriah PCNU Alabio. Al-Fatihah. Syaithanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada adada ma fi ilmillah, salatu wassalam daimain bidawami mulkillah, wa ala alihi sahbihi wa mawalah. Allahumma nas'aluka at-taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah, istiqamah husnul khatimah fi khairin wal afiyah. Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan shadiqan hatta na'lama annahu la yusibuna illa ma katabta lana. Allahumma ij'alna radina min rizqina bima qasamta lana. Allahumma arzuqna nazar ila wajhikal karim wa murafaqata nabiyyika alaihi salatu wassalam fi jannatin na'im. Allahumma arzuqna hubba nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubba ahli baitihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana. Allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana. Allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir, la haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma ahsyurna fi zumratin nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin, warzuqna khairadh dharain, wahfazna min syarril kaunain, bijahi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidi tsaqalain, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna wal muslimin. Sallallahu rabbuna ala Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma ighfir warham sahib hadhil haflah wal hadirin. Allahumma ighfir warham sahib hadhil haflah wal hadirin. Allahumma taqabbal diyafatahum wa niyatahum warham amwatana wa amwatahum waqdi hajatina wa hajatihim ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rahim ya sattar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa khairur rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah rangkaian acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Ulun selaku pembawa acara mohon ampun dan maaf apabila terdapat salah kata ataupun hal-hal yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Sekali lagi ulun mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.